a presentar aquí lo que es el equipo parroquial de Pastoral Juvenil. Miren bien los rostros a quien ustedes, jóvenes, podrán acudir a partir desde ya. Nosotros somos de ustedes. Y con ustedes tenemos como miembro de este equipo de Pastoral Juvenil de Villa Trina a Nixon Rodríguez. Nixon, póngase por aquí para que lo conozcan. Tenemos también a Nicolás Martínez, Inocencio Martínez, por aquí, ¿verdad? Argelis García, Edwin Miguel Sánchez. Traigan adelante para que lo vean. Ellos. Ustedes dirán nada menos que el equipo. Hay mujeres también. Lo único que no pudieron estar aquí con nosotros, solamente tenemos a Stephanie Crisóstomo, que está por ahí. Tenemos también a Carmen Rodríguez, ella es la orientadora del museo, Juan Miguel Vicente Martín. Tenemos aquí a Francis Castillo, a Joyce Salcedo, y también en el equipo está Ginelki Morel, la hija de la profe Cruz, que estuvo también trabajando por aquí un tiempecito. Está también en el equipo Ileni Bencosme, ella está de luna de miel, por eso no está aquí. Está también en el equipo Nelly Bencosme, yo nunca sabía. Por asuntos personales no se encuentra aquí. Estas son las mujeres, ¿verdad? Le estamos diciendo. Pero que en otra actividad estarán con ustedes por aquí. Está también el equipo Oscarina Bueno, es una joven que vive en Los Naranjos abajo.